Tu-in ah ama nasep kipan ta hi. Volume 1. Zogam ah a pil, Zogam ah pil mahmah etteh tak Sia Lang Pau tangthu tawm gen ni. Sia Lang Pau maw pen sangkha kun ciangin a gualhawte in laivuansa zizi in, aman a sang naupangte laivuansa ta lo maw. Tua cianga a pei ding hi ta. Sang naupangte in, "Siapa, ei laivuan nai ta lo, nang a pei ta ding hi," a ci ciang, "Hamsi un, hamsi un, na to ta deuh un," ci ngiang uh maw hi. A tua le a gualte sang naupangte in to ta lingleng ta. Tampa ding, khumna pa ding, tana pa ding, tuana nu ding, khum gei-a pa ding, no teng ang hi maw ci, kei pei vang ei ci ngiang uh maw hi. Tua zawh ciangin, tua zawh ciangin bang om lai hiam i ci ciangin, a hausapa maw pen in bang a ci ei ma ci ciangin, "Siapa, laivuansa lo a lai ong sa ci bang malmal am thei mahmah si ve aw, bang ci maw na he," a ci ciangin, Sia Leng Pau in bang ci kia maw hiam ci, "Si hausapa na ci maw sam hangin ka sang naupangte pen a pil le a mawl ka theisa hi maw ve aw. Laivuan kul si ve aw," ci maw hi ci. Tua zawh ciangin a nih kum ciang pen hausapa hehsuak mahmah maw ahi cianga pen Sia Leng Pau in kisiung pian ta, naupangte laivuan bai ei ci ta, sangkha kun ciang laivuansa dihdeh a man ciang pen tan sisa ngiang uh maw ina. Hei, sang naupangte na theih ding khat ang gen vang ei. Tun laivuan zo ta hi ciangin a ong nuam popo in a ei puah letin ong pai lian in a maw vei ua ci maw hi. Tua kawmkal ah bang piang maw hiam ci ciang, a zingmawng ciangin pen naupang khat ang pei kingkeng maw ina, a pi tui lai kha ei puah lian maw. Sia Leng Pau in a mu ciang pen, "Hei ka sawm, na nga pen gol mahmah in, a khatna nga pai lian va ci," a ci lian. Tua le naupang khat in a pi tui lai kha ei puah maw ahi cianga, "Ei, nang a pen gol mahmah, a khatna nga pai lian maw va ci," a ci ban ciang bang hiam ci le, "Va ci," a ci cianga pen a gol zong pai kei le khel lai ding a ci lian maw. A khatna nga lian ci ci le pen kikhel thei lo. Va ci ci cianga khel thei lai ci lai maw. A gol zong pai le kikhel thei lai. Tua pen pilna hi. Tua zawh ciang bang hi lai maw hiam ci ciang, a zingmawng ciang khat in a talpi khat va puak ngengong ta. "Hei, ka sawm, na nga pen gol mahmah lai maw, zania kikhial maw vai, na khatna nga zaw maw va ci," ci lian maw hi. Tua bang dan hi maw hi. Tua zawh ciang bang hi lai maw hiam ci cianga, hausapa na he ta lo mahmah. "Siapa, nang peuhmah mansite latpi lat uh hi ta. Kumpite dei lopi pen a sem hi ta teh. Golguh ne hi ta teh," a ci cianga pen, "Hausapa, tua bang hi si wan na ci maw sang a pen, a ong ding teng beh man a ong puah nuam maw hi ve aw," a ci. Tua pen bang hang na ci maw hiam i ci cianga, amah i a mingkhuan ah bang hi maw hiam ci la, ong nuam peuhpeuh in a puah le ong ding, laivuan ta si le a puah le ong ding hi lian maw ahi cianga, tua pen sang naupang a thei teng beh mah a pil hi in, tua a pil teng beh mah ong ding hi lian maw ta ci dan ahi. Tua ciang pen Sia Lang Pau in pen, ha, kei maw pen Pasian ei hehpihna tawh Zolai sang siapi ka sep zawh pen kum 30 val ta in ah, Pasian ei hehpihna tawh tan lite a ong khat pa zong om nai vawt si ci maw. Ta le. Zingsang phalbi zingsang khat pen nilum awi lai sima to phiuphiu lai ta. A vengnu khuano sung khat hei cianga a vengnu pakan sawmna paden pan a bua ziau, a bua phei ziau maw lei pen. Sialangpa bua kha hei cianga sialangpa hei mama. Tua na tui bua kona hei a ci ciang pen. Tua nupi nun pen sialangpa ka hi bo ngei na na he siau ei mai sa to a ci lian le pen aman. Tua bang om se ci na tapa lai ke pai lian ei thei pai to a ci lian ma. Tua yo ciang pen a nu pen da mama hi cianga nita cianga pen siapa va thoi ding hi ta zu a cil mama thol khat lei va khian ina. Nita ciang va haw sim khian sialangpa gawh na to linlian maw. Tua sabuai tungah tua cu thawlpi tung kiukeu ta siapa nei hehpih a sileh ka tapa lai nei hon kiasa sileh pa da ta lo ing. Kum khatpi teng kisum ta ding bangci ta maw ding siapa ei hehpih a tan ei hong sah ke tan cin. A va thum ke ta cianga zu thawl khat a puah ciang pen sialangpa numpi in nui hiuhiu ta. Tua hi le na khawl phot dih uh ven ta dih gel vang hi. Hi na a lupna kawma pei ta khin. Lupna kawm pana tawlpi teng khat a din, ba khat teng a din cianga pen ang pei khian a nui hiuhiu man. A pian khial hi boi ang maw mai a ci a. Tua bang pe to lai ke lai ong ci pianin khuanote pen zaw thaw mahmah mawi. Ta le sialangpa pil dan. Amah pen ni siala sa bengbeng sang naupangte zong laihil kan lo. Tua le a khuapi hausa ten siapa laihil ngei lo sa bengbeng hi ci. Pinopa kiang gen ta. Pinopa ahi tahtah hiam ci sun nai 10 pawlah a tung phei dinga gem ta. Tua ni pen ni khat ni va gem ta. Amah sialangpa pen sang naupang a gol teng tawh thau li teng nga teng tawh sabeng dinga kuan nging nan na kuan ta ngingngong. Lamkala khuanawl a tun ciang pen Pinopa in tua phei ta. Hei, no pawl sangkah lo maw, bang hang sabeng a pai a ci maw cianga sialangpa bang na ci lin maw hiam ci le. Hei, Pinopa nang pei ding le nang thei kholsa sia. Ka thei popo cianga ang dawn dinga ang pei ka ta hu. Koi na van ang sang va ngei a ci lin maw a. Tua tua cianga hei, naupangte, naupangte. I dawndawn Pinopa ang tung ta. Thaukap, thaukap ci vui le tang ka lawn ta ngengngong ta. Lawng ni lawng tung te. Tua tua ciang. Tua tua ciang Pinopa nuam mahmah bangmah ci kan lo a ci huai. Tua le khat vei sialangpa pen amah pen i theisa mah banga thada pian mahmah khat hin. Sang naupangte pen sang inah laihil nuam lo maw. A inah kihawsah lian maw inah a lupna phungah suanglaipi tungsan thallupsa laihil ngingngong maw. Thallupsa laihil ngingngong maw. Sang naupangte a pate kianga a gen cianga pen Pinopa kiang tai lian. Pinopa ang pei ta, pei cianga tua ni pen sialangpa sabeng u mahmah hi cianga sakhi khat na na man lian maw inah. Pinopa pen sasin salung teng tawh na na vah lian. Tua ciang zan mi zat pha teng sam ta. Na siapa bang teng a hei na huat na piu a ci cianga. Ah, hi mahmah si. Sang na zong laihil si a, a inn a sam a sap ciang pen dinsa zong hil si, tosa zong hil si, lumsa hil ta ngengngong maw, tua mahmah zada mahmah ong a ci cianga. Pinopa na tua hi le sialangpa nang na dawng nuam ei ma a ci cianga. Meng khat dawng nuam nang a ci se. Ta cianga pen dawng to a ci ciang. Kei maw pen, tua ni maw pen, ka ci na nuam lo lo mahmah, ka ci sa lo mahmah, ka lutang na lo mahmah. Tua hi ta le, ta na naupangte ka cing pen lai hi si leng mawl khin ning ka ci ciang la, ngai si zo mahmah lo. Ka ngap Ci thei bangbang, ka ci thei bangbang a, ka ngap bangbang a, a hilh ka tak uh. A ci mah. Ka na sang, ka na i sang nawn na. Siam tawh ka i le ci nai ci. Maw, hi ciang a. A pit peuhmah om kan lo, vilin maw. Na dei huai ta lua, hi lai maw. Tawi aw ciang bang hi lai hiam i ci ciang. Amau hun haw ci lei pen 65, 70 kim pawl hin. Tua lai, tua haw teng pen sang sia poma pen khuazo sia, siu tu na piu. Ci pian pawl pingia a kipia den hi ta. Ni khat ni ciang e siavuan Thang Za Khen a i dei mah, kua i dei mah khat in sang sia zo sia khuapi ah Tonzang ah Tedim ah kaikhawm. A kaikhop ciang gul in ang tu ciangin bangci kakuai ding ci tentan ni thum lai teng a pia maw. Khepi mu a tu le khengawng ah ga pai lian ding, lungtang tawh a kinaina penpen ah ga ding, lungtang sukhasah lo ding, gulgu tawh lungtang kisukhasah lo ding a ci dan. Khu hong tu le phei bulah ga ding, phei tu le phei bulah ci bang dan a. Khutdawn a tu ciangin ban ah ga ding, ci pian dan a, lungtang tawh kinai thei thei lamah ga ding, a gulgu pei suasah lo ding ci dan a. Tentan zo sia a pia deh, siavuan zo sia a sin teng dih deh a pia khit ciang pen. Don nop na nei ma sang siate a ci ciang pen. Sia Lang Pau in ah, siavuan pa ken khat ang dong vang i yo a ci khian maw. Siavuan pan pen a dang pen om nawn sam siva a ci te a man khat na na thei lai te kiu kiu maw hi ciang a. Dong to a ci ciang a. Sia Lang Pan bang a ci ma a ci ciang a. Tua hi le siavuan pa gam sung pei ciangin pen um maw lo lai ta maw in. Gul khat in i taltang teng san ei tu lian maw le pen i gawl a kah vai yo a ci maw. Bang maw, a gawl a ka ci le koi a ka maw di. A lungtang tawh kinai nai maw. Siavuan pa zong a sinna pa lo maw hi ciang a. Gai la ga lungsu ven ci. Hih lai-ah pilna pen leitung a pil mahmah hi a kici a siavuante khempeuh leitung bup ah a sinna sungah pen lungtuk le kidalna ding ci sin kha lo khinkhia in. Tua pen Sia Lang Pan na thei khelkhel ahih manin pil cih tekah pilna tawh kilang hi. Tua Sia Lang Pan pen ci kum pawl e tua pen. Mah pawl 65 le 75 tawh wei tengah. Nami ci sia hi. Oh, sang sia ngiat maw. Oh. Tua le khatvei min simmawh sa lo pian ahih ciangin, tua mi simmawhna pen kidal nuam ahih ciangin, mite nong kihta pian lele a cihna maw. Kei maw pen nei simmawh kha maw leh pen 1965 kum lai-in Zogam bup Khalkha khuapi ah boxing kitupna pipoi om lian maw leh pen a khatna ngah lian in a kium kingkeng pa ka maw ve. A khatna a ngah lian ding a kium kingkeng pa ka maw ve. Zong le pen pipoi pa om sam si. Tua le a pil mahmahna khat gen kia vai. Amah pen tan li, tua le tan lite haw pen nungak pipi hi ta in ah, pasal nei thei ta. Tua le amah i tan li nungak khat tawh kinung nuam ahi ciangin zawl tai ta. A kua maw zawl ta? Sialang Pau le a tan li sian, a tan li sang naupang khat. Ta le. Tua thu a kiza cia Pinyo pan han ta, ang pei in ci ta. Nang na sang naupangte tawh tua banga kizawl tai, kiteng ci bang peuhmah ngeina om si. Thung kibawl ding hi, bang hang hiam gen in a ci cianga. Sialang Pau zong tua hi le, Pinyo pa aw. I kumpite in, Zolai sang siapite i zi nei dan ding, pia than cet koi bang na koi a hi, a ci. Tua ci le, Pinyo pa na lungngai te dide na, om si a ci le. Ka nei nuam bangmang ka nei de ta khu. Tei lo. Tua le, ama tan li Zosia pen lai gina hi lo hi cianga ong ngei vot sam lo hi cianga Pinyo pa na. Lai hi a siamte suhpi, suh kipia sang siate, a siam lote dan kipia hi ta. Nang a na tan lite peuhmah ong ngei mahmah lo ci maw pen. Suhpi dan pi sanin nang ang ki dan ang kipia dih ta. Bang hang hiam, na tan lite a on lohna gen in a ci cianga. Pinyo pa thei maw sungin maw, lai ong lo ci maw le, a maw lo hi maw lo di. Ai, hi ci. Tua le, Pinyo pa na. Tua bang maw om thei kei, tua bang ta kinga kei. Ci cianga. Pinyo pa na ci maw sa manga. Keima tapa kha zong kemon ka hei sua mahmah maw hi ve aw. A heh taktak ding a mai zaw e. A Pinyo pa tapa piai zaw e. A Pinyo pa tapa ngai ding a mai zaw hi ve. A Pinyo pa tapa piai zaw, ama tapa piai zaw e. Ken zong thuak, nang nga thuak, thuak la huai nai kei ci nai. Nang tasi kei, kei tasi ci nai. Kei zong kap lo nang kap se kei na ci nai. Tua le Sialang Pau pen a khatna nga a cihna. Khamtung gam a sangsia khat pen dih mahmah. Laivuan Zosia pen a min sian a, Laivuan a cihna le pen Laivuan Zosia pen sangkhahpi ciang lai ong ci lian maw, tua pen uang mahmah kici. Tua pen Sialang Pau in a bang a na zo lai maw hiam ci cianga Sialang Pau in a a sangkah sunga a site nangawn pen Laivuan ciang awng sin thutsah lai maw zen vaw. Sialang Pau man a khatna nga veve. Laivuan a sangkah sunga kha li kha nga kah zawh cianga ngetphia vei a si ni teng thum teng pen a kum kha, sang kum kha cianga ong si ena ong sa thutsah lian maw hi cia a nu ten siapa kei a ong thei lai dei ma a si ta ci la ka suahsah nop le nang bang ta kisai keima thu hi. Lai maw. A nute bangin. A nute pen he nem siam mahmah. Siapa na i da di ta si sa na ngon lai ong sa lai te din na ci maw. Tua dana he nem siam zong kisam veve ye. Tua le Sialang Pau khat vei Kawl ah na pei suh lian ta han lang na va kia ta khuasung na va ta. Tua le Khamtung pan mawtaw tungah ei tuah suh nupi khat. Mawtaw tung ei tuah ciang Sialang Pau pen Kawlpi a te sa ta a sa ciangah Siapa a ci ciang bang a hi. Ka nite in koi ta ei ma a ci ciang na ni koi a hi. Ka pa naunu ci lian. Na pa koi a hi. Ka ni upa ci maw hi ciangah Sialang Pau zong a cihna ding thei lo. Lampi hilh vang a yang pei to ci lian. Nautan khat pia lian. Tana pei susu pei susu pei susu pei susu lian. Hun ta va na ci ciang koi lian lian ci na nite ni vai ci lian. Pei siusiu, pei siusiu, pei siusiu, pei siusiu la, hun ta ban na ci ciang, koi lian le cin le ni ten hi pai lian vai ci. Tua le lawmte khat pen khuano ah va zin e. Khuano ah va zin ciangah khuano lamten dailen buk nei lo. Cia lawmpa khuapi a omsa dailen lo a om thei lo. Dailen buk lo a zum kei ciangah a lawmpa kiangah, "Gualpa aw, na e buk koi teng a hi?" a ci ta. "Gualpa, ka e buk pen tam kuam teng hi," a ci. A pamphai tam kuam su teng a lang ngeng ngong maw. Inn lam hi ding e. Khuano lam e. Tua le, tua hi le, te bang ci, kisia ding. Tente si pen te va hon khat hong kei van, hong phi si lel va patau si le. Si pen tam, a lo tama te vok. Vok kidau kha lua cin. Khat bana. Patau siau na man ma siang in ang ha siang vai. Man ma ma na. A ha ding lo ma ma vai, in kitu nia nuak ei ba ve. Tua laka tua bawk sagih a cih pen zong. Heh le ngai. Gam sung, gam sung pa. Tua pen siang pa mah maw. Tua mi tua bel. Tua bel siang lau, siang lang pau i nawn kei sa mi. Gawl hawte khat, gawlte khem lua. Tua le. Thang dunga ka pei maw lei pen. Heri kampana pi kha ei leng dia dawk ei. Helicopter ci na. Ei tua ding deng maw kei leh pen. Galkap vive ei tuan san thum baw sagih pi teng ei tua teng ngiang ua. A lawm in lawm sam ei. Ka ci le a gawlte. Hei, hi na vai zu. Ta le, a le mahmah khat in. Gui, thang dungah pen, thang dungah ka om pen zawngeu kang khat om ci maw. Tua zawngeu kang in ki nei va long a ci tak on maw. Tua zawngeu kang a mu zo sia pen sipai lian ci maw. Sipai pai lian ci. Hi zong le, tuni ciang pen a mu om nai sam si. A ci. Tua mah bangin ah, le i khamtung zu, sumbawlte ni theih dingin ah, cini, lo, cinet ai zongin ah, kek ai zongin ah, tampi man tikha khat a teng tultul man cin tuak a mu peuhpeuh hau lian cin a zong tuni dong pen a mu a hau kuamah om nai lo hi. Tua zawngeu kang kinei thang ngawl lam tawh kibang hi. Tuate lawmte khat in ah bangci zong leng ni tha kikaih pen ding hiam cin ah om lo e te zong kei leng ni tha kikaih pen ding hi ka ci. Tua ka ci thukim mahmah hi. Am i zon zong mu lo ci leng am lo zon bel mu hang mahmah dei ciang. Am lo e te zong kei leng ni tha kikaih pen ding hi. Tua tua hau kuamah om nai lo zawngeu kang kinei tawh kibang hi.